Evet arkadaşlar, tekrar verdiğiniz mücadelede sizlere başarılar diliyorum. Tabii mücadele, her platformda ayrı bir mücadele var. Bir aydan beri ülkemizde devam eden seçim süreci dün itibariyle sonuçlandı. En güzel bir şekilde, evet, dediğiniz gibi milletimizin menfaatine, hani birilerinin dediği gibi Türkiye kaybetti diyenler de var tabii. Ama bugüne kadar millet ne dediyse hep doğru demiştir. Biz 7 Haziran'da da millet doğru dediğini söyleyenlerdeniz. Bugün de millet doğru dediğini söyledi. Doğru dedi ve doğru yaptı diyenlerdeniz. Onun için milletin dediğine, millete savaş açılmaz. Milletin dediğinin dışına çıkılmaz. Öncelikle dünkü tablonun oluşmasına Madenli beldemizde, Çayeli'mizde, Rize'mizde, tabii ki ülkemizde topyekün bir birliktelikle ulaşılmıştır. Yani geriye doğru bir araştırın bakın. Madenli beldemizde %88 gibi bir oy desteği bugüne kadar hiçbir partinin arkasında koyulmadı. Hiçbir partinin arkasında koyulmadı. Kolay da ulaşılacak bir başarı değildir. Bu, yani Hikmet Ayar'ın Çayeli'nden olması, hatta biraz da net söyleyeyim, buralı olmasından kaynaklanıyor da değildir. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsından kaynaklanan bir destektir. Bunu bilincindeyiz. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin alnından öpüyorum. Size de verdiğiniz mücadelenin başarısı için başarılar diliyorum. Seçim öncesi geldiğim zaman da söylemiştim. Mevzuat ölçüleri içerisinde, hak arama ölçülerinde kaldığınız sürece de sonuna kadar arkanızdayız. Bunu seçim öncesi söylediğim zaman belki birileri seçime yönelik söylemiş olduğumu düşünebilir. Bugün tekrar ediyorum bunu. Dediğimiz ölçüler içerisinde kaldığı sürece sonuna kadar arkanızda olacağız. Ben bunu diğer milletvekili arkadaşlarımla da görüştüm. Onlara da vekaleten söylüyorum bunu. Kendime hasareten onlara vekaleten söylüyorum. Nitekim o gün sizinle yaptığım görüşmeden sonra kurumla da, Çayelibaşı'nın üst yönetimiyle de bir saate aşkın bir zaman oturduk, konuştuk. Benimle beraber olan arkadaşlarım hepsi dinlediler, beraber olduk. Onlar da katkı verdiler. Çok olumlu bir görüşme geçtiğini ifade edebilirim. Çok yakın değilsiniz ama zannettiğiniz kadar da uzak olmadığınızı biz gördük, müşahede ettik. Biz de bazı telkinlerde bulunduk. Bazı formüller sunduk. Onlar değerlendirecek, sizinle oturup konuşacaklar tekrar. Ama onun ayrıntısına takdir edersiniz ki burada girmem benim yakışık almaz, doğru olmaz. Onun için ona girmiyorum. Bu çünkü bir pazarlıktır, toplu pazarlıktır. Ama görünüyorum, anlıyorum ki bir miktar fedakarlık gerekiyor. Önemli olan o fedakarlığın süresini ve miktarını azaltabildiğimiz kadar azaltmaktır. Bu gayret içerisinde olacaklar. Siz de bu gayret içinde olursanız inşallah güzel bir sonuca ulaşmanızı tahmin ediyorum, temenni de ediyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.